Walɛ cäŋ kä 14 kä pay dhiec. Pay ti kɔn a cɔl duet. Ti̱ti̱ kɛ muaŋ kɛ history ni ti ba lɛŋ bakɛ muaŋ. Ko wa thil ram la duŋda lo̱k bu lɔ nhɔŋ duŋ raar diɛn. Jɛn mi la nɛy te thap thap rɛy diɛn. Wut mɔ mi ci li̱w gua kɔaŋ kä bi li̱w gua ya̱a̱ŋ jɛ ɣɔ̱ŋ di̱i̱t. I̱ köl bilɛ. Wut mɔ mi ci li̱w gua kɔaŋ ji̱n bi li̱w gua ya̱a̱ŋ ji̱n jɛ ɣɔ̱ŋ di̱i̱t. Köl bil ti la nuɔr ka kɛrɔ. Ti la nyin culture kä kɛ, which is they are good. Kɛ banɛ kɛ lɛ nyɔk mi liŋ kɔn kɛ banɛ kɛ learn. It will take us back home to think about your homeland. Wut mɔ mi ci li̱w gua kɔaŋ bi li̱w gua ya̱a̱ŋ ji̱n jɛ ɣɔ̱ŋ mi di̱i̱t. Ci köl bil. Wut mɔ mi ci li̱w gua kɔaŋ bi li̱w gua ya̱a̱ŋ jɛ ɣɔ̱ŋ di̱i̱t. Ci köl bil. Di̱i̱t tuun mi di̱i̱t. Kuny wi̱i̱ kuan mi la mi̱th kɛ man gui̱ni diaal gui̱kɛ di̱i̱t gui̱ diaal ma gui̱ laak. Cäŋ kɔk jɛ ruath dee go̱r ben nööŋ. Mɛ ca ji̱ dak kɔaŋ ɔ la liɛl wut a käc raar la cie mi pur ji̱n kɛ bɛ rööl mɛ diaal. Ji̱n mɛ ca ji̱ kam kuän mɛ ya dee kɛ duɔth mɛ ya näk ram lɔŋ. Kä kat nhiam ni kɛ dieny. A gaany jiäk i̱ jiäk i̱ kui̱c nin ɣɔ̱kɛ lɔ ji̱ rol lɔ guäm kɛ kac. Wi̱i̱ car mi dɔaaŋ la wa̱a̱ ilil ciɛ gat. Wut mɔ mi ci li̱w gua kɔaŋ ji̱n bi li̱w gua ya̱a̱ŋ gua ɣɔ̱ŋ di̱i̱t. Ji̱ ɣɔ̱ŋ di̱i̱t jɛn cɛ köl bilɛ. Mɛ ca jɛ dak kɛ kɔaŋ ɣɔ̱ la lil la käc raar la ci mi pur ji̱n bɛ rol mɛ diaal. Ji̱n mi ca ji̱ kam kun mɛ adɛɛk duɔth mi ca näk ram mi dɔ̱ŋ. Ɛ kat nhiam ni kɛ dieny. Mɛ ga̱a̱ny jiäk i̱ jiäk i̱ kui̱ nɛn ɣɔ̱k kɛ lɔ ji̱ rol lɔ guäm kɛ kac. Wi̱i̱ car mi dɔaaŋ la wa̱a̱ yɛ lil lɛ yɛ gat. Ɔ maŋ banɛ wä thi̱n. Ɛ history mɛ walä, history mi ci gua̱a̱r wä kä gɔaa kɛ ŋot banɛ jɛ liŋ. This is what we call learning. Wa learning point jɛn ca dɔŋ. Learning jɛn ca riaw. Learning ɛmɔ mi ca dɔaŋ mi di̱t ŋot, you are learn, you have to learn. That one learning point jɛn kula ŋot jɛn la knowledge kä na. Bɛ ji̱ kulɛ moc kɛ knowledge, knowledge in dan in kulɛ jek kä nɛy kɔ̱kiɛn kä muaŋ kɛ nɛy history ni te la muaŋ kɛ nɛy ti dit, nɛy ti tiani. You have to take knowledge from there. Especially mëë ŋot kɔn tɔ gaat. Muaŋ te kɔn te la muaŋ kɛ. Rɛy tɔr ɛ gaat ti dhɔl kɛ gaat ti nyier. La kɔn ka ŋot kɔn tit kɔn ŋɛ mäni mi ciɛ wal. Ŋäc kɔn mi la cɔl i̱ toŋ toŋ dali kä nyaka kɛ ni kä tuɔn diaal ɛ rok ɛ rok ɛ rok. Ca ji̱ jiök i̱di, ca ji̱ jiök inɔni yaŋ mi lual, yaŋ mi lual mi la kɛ ŋu. Yaŋ mi lual mi nak kɛ muɔɔr, muɔɔr i̱ tëë di, muɔɔr i̱ dap kɛ wuɔth, wuɔth i̱ tëë di. I̱ wuɔth i̱ cɔal i̱ toŋ toŋ dali kä nyaka kɛ ni kä tuɔn diaal ɛ rok ɛ rok ɛ rok ɛ rok ɛ rok. Nɔmɔ mi la na mɔ i̱ karam thi̱n bä, ɛ dhɔl dit ko. Mi cɛ ciök kun riny ba ciök kun ba mual kun kulo dɔŋ ba kulo tɔŋ. Ram mi lɛ lɛm ni jɛn kɛ yɛ kɛ ri̱cdun. Jɛn kulɛ tek dit mɔ. So we still kuanɛ tit mɔ ni täämɛ ni kɔkiɛn tiathin. Ya gua̱a̱ banɛ ruac thi̱n today, kä title ɛ ko kɛ ti maat kɛ nikɛ. Ciɛ kɛ tuar la tuar kɛ gat ɛn ni baŋ i̱ ci wä nɛnɛ. I̱ ci nɛy ɛ mat tiɛ kuɔm kä ca ji̱ di liɔm kɛ rɛk. Riɛk ram mi kärɔɔdɛ ku ram mi la riɛk la lumdɛ kɔn kuan ko̱o̱ŋ. Kä ram mi ba jiök a ko̱o̱ŋ kɛ kä nyier kä kɛn kɛ ji̱ dhɔaar kɛl. So wanɛ mɔ cɛ lar ɣöö bi ram mi riɛk kärɔɔdɛ thilɛ ram mi bi ŋak lɛ kɛ nyal. Bi ram mi ciek lɛ ku kik jɛ. Nɛy mat tiɛ kuɔm ci kɛn mat la kuɔm kum kɛ. Kä ɛ rɛk kä kɛ kä ɛn ɛ rɛk kɛn kuɔm. Kɛn rɛ thiee kɛ kɛn kɛl rɔ nɛy mat tiɛ kuɔm, nɛy mat kɛ kuɔm ŋa ji̱ ti liɔm kɛ rɛk. La ram la riɛk rɔɔdɛ ku ram la riɛk la lumdɛ kɔn kuan ko̱o̱ŋ. Kä ram ba jiök a ciek wi̱c cieŋ cu lum mi lɛl guic wi̱c ciek di lum. Ciɛ tuny car ciɛ lum. Ya guic wal ta̱k thilɛ nyam mi ci lum bi nyi ti wer giɛ ci thur biɛl. Mi la duer gua̱a̱r duŋ tit mi ji̱n yuth rɔɔdu. Tap tap i̱ wi̱i̱ni kä mɔɔl. Bi ci thur biɛl i̱ päl kä duɔr in däär mɔ kä ken i̱ ŋa̱c mi dan i̱ cɛ jiɛk jɛn kulɛ something mi definite. Nyi di weri jiɛ ci thur biɛl mi la duer gua̱a̱r duŋ tit. Tha̱a̱ŋ nath pek guic cu mä mi ciɛ wal thä nyääl. Nyarabaŋ thä nyääl Nyarabaŋ. Nyi tëë cikɛ lum cikɛ dɔaa bɛl kɛ bil mi jiɛ wa cikɛ nyier kek. Tɔ dee ca yɛn. Inyal marɛ kɛ däk mɔ ca lo̱k inyal nath dhɔŋ ŋuan. Mi kɛn a jɛ kɛ wa go̱r ca kɛ cɛ nɛn yiec. Kɛn a jɛ kɛ ka bɛl wa ɣɔl kɛ cɛ nɛn wa yiëë. Kɛ ɣän ciɛ kɛn kɛ tɔ̱tɔ̱ i̱ gat kɛc ɛlɔ̱ŋ ciɛ pi̱w. I̱ nyaam i̱ cä jɛ kɛ thatɛ. Ya nya lɔ kual kɛ mëë ca yan wal tɔt ca yɛn. Ca yɛn kɛ nyi ciɛ yɔl a luɔm ti lɔ däk lɔ a kuɛy mëë ɣöö yɛ luɔm cɛ luɔm kɛ däk lɔ mi dɔ̱ŋ. Kuoth tuaarɛ ni mɛ pɛn juey mi dee ram ci ni riɛk a gɛl mi raan yath piny. Cua kɛ ji̱ ma rum kä dee wun ti ji̱ kɔk wal ma ca wal luny ɣä wal ɔ la wal lu jɔk. Kɛ tet ken baaŋ. Yɛ mëë ca luny wal thaar cɛ waŋ kä ɣä ni tɔrɛ. Cäŋ juey duŋ ti̱i̱t ɛ käp la in wa keen di piny. Ca rɛɛ ben wec mi ci köör di kän tuur waŋ köör di. A tɔt kɛ wal kueer mi wal wec däär. Cu man wal wec lɛ kɛn da̱a̱n na cu kɛny ni pal guel. Wä Kuoth ca nyɛ kɔŋ kä jɛ ni cɛ kɔŋ naan. Nop ni kɛ nop kan nyuur ji̱ pal. Nɛn ni wun mi dee nyaak cɔr dee juur kɛ wal pay wä kɔk bɛl. Cieŋ raar ci Kuoth mi jɛ kany dee nhɔk Kuoth mi nuɔɔr mi nath. Mëë cɛ lar mi tëë yaŋ mi ruath thi̱n tëë yaŋ mi nhian kɛ thi̱n. Nuŋ ji̱ guur cɔr guɛɛni guur ruany ruany wä wut lo̱k. Kɛ kɛn kɛ dieth pɛy mi wee dee li̱w. Ba luath mi kan ba luath mi juk juk an kä gal nyuɔn. Piny ran kɛ tɔr yuar luny kɛ tɔr yuar nyɔk yuar cuɔth kam ciŋ ni. Rɔɔr nyɔk luny thin cuar nyɔk luny kam ciŋ ni kɛ tɔr war juk. Jur bi nhiam rɔ lany. Irek dɔŋ ura irek dɔŋ thok kɛn man nyɔk duŋ kuŋ na lom nyɛ. Duŋ thuŋ na lom nyɛ tiɛ gɔr dee ya larɛ. Lom nyɛ mi gɔr dee na larɛ thok jamɛ. Dee ca da da nyal mi rɔ kual bɛ ciɛ kiɛ nɛ te ba ŋuɔ thok kuay bel mi ci thuk ki nyal yɔ bel. Wat luŋ yɔ dee. Ki nyal wä yɔ bɛ yɔ bä ni wä yɔ yɛn wä ki lɔcdi yɛ. A luŋ ni jek luk a tuŋ lɔc lɔc piny. Ŋuŋ cu lɔcdi wä tɛrɛ wä. Yɛ nyal jek jiɛ jɛ ni ma tin cu rot thɛmɛ kɔ bir ki kɔn nyam dɛɛr. Nak raw du kɛ man wä du ma ruac du kɔ kɛɛliw cu ma ciɛ muɔɔr thil ram ca gua̱a̱c kan mi du kɛ wä riw cin. Okay, history dan wä kɔn thin jɛn nɛ mɛ. Wä kɔn kä Upper Nile Anyanya. Puɔth ëë cɛ kä Anyanya mëë ci Torit cɛ ka̱c raar kɛ kɔr run da̱ŋ bädäk. Ci puɔth Upper Nile cɛ ben ka̱c raar kɛ 1963. Cäŋ i̱ dan i̱ duɔl kɛ rɔ. Mëë ca ɣɔk kɛy mëë ca ji̱ ŋun ro̱l bunyni, kuäär ni Haile Selassie. Kɛ thiec jɛ ca thiec kɛ ji̱ nuni wä kɔn go̱o̱n i̱ gua̱a̱th kui̱ Upper Nile. Dee nɛy gua̱a̱th dee nɛy lɛp thi̱n kɛ ɣöö bi nɛy kulɛ nyieny kɛ jalab. Dee thiec mɔ cɛ te thi̱n kɛ kɔr gua̱th mäni mëë ca wä loc. Diɛw rɛn jɛ päth cuɔp kɛ bäkɛl walɛ bädäk kɛ ɣöö duŋ bunyä min min. Kɛ nɛy ti min min ci duɔ̱ɔ̱r ŋa̱l käp lɔcdiɛn thiɛkɛ. Mëë ca loc tëëkɛ wut mi tekä Gambɛl, wut mɔ jɛn ila governor thi̱n cɔalɛ Alamo. Wut mi car mi te thi̱n kädɛ mi dan wa wut i̱ car wut mɔ. Kɛ kɛn i̱ tëë kɔn tëë lat kɛ revolution. Tëë lat kɛ Haile Selassie revolution. So cua go̱r ɣöö jɛn i̱ ba woc ro̱l bunyni ba nööŋ kä Gambɛl cɛ ta̱a̱dɛ kɛ lat ji̱ ciɛ kɛ punishment, a matter of to punish him. Kɛ ɣöö cikɛ revolution lat kä ka̱n kɛ jiɛk la guilty kiɛ ram mi dee näk. Cua jakä governor kä cua jakä Gambɛl. So Gambɛl ti ŋuth in te rɛydɛ kɛ rik ti ŋuan. Gambɛl jɛn leth ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ kɛ leth mi di̱i̱t mi ci ji̱ Highland ci kɛn accountable rɛydɛ kɛ ciaŋ tekɛ kɛ Gambɛl. Kɛ ɣöö Gambɛl puɔ̱nydɛ jɛn tëë rɛy pa̱a̱m. Gua̱a̱n tëë thi̱n rɛy pa̱a̱m. Jiɔm mi putdɛ kɛ ɣöö jɛn tëë kä lowland, tëë kä 300 kilometer down. Lotdɛ ɣöö te ro̱l bunyni tëë kɛ pa̱a̱y kɛ min tekɛ 800 inɔ. Lotdɛ ɣöö tëë ni piny ɛlɔ̱ŋ. Jɛn daanɛ kulɛ leeth kɛ jɛ kɛ ɣöö mi ci jiɔm mi cɛ puɔt. Ci jiɔm a put rɛydɛ ɛn Gambɛl la jiɔm a put kɛ rɛydɛ. Mi cäŋɛ kac ŋuɔk. Kac ŋuɔk la put bɛ kulɛ pɛn ni kä Maŋök kɛnɛ Jɔkɔw. So kam ɛmɔ nɛ cäŋ nɛ i̱ täŋ ni mëëdan ɛ te na thi̱n thilɛ kac ŋuɔk mi la bä thi̱n. Ca ja ji̱k kɛ ɣöö la jiɔm la wec ɛ bäär kɛ ɣöö wec jam piny jam kä below jam piny nɛnɛ. And then ku jiɔm la riŋ ni kɛ nhial. Kɛ ɣöö te kɔn kä lowland mi tekɛ 300 kilometer, kilowatt. Jɛn dan in pen Gambɛl lɛl. So kɛ kui̱c ɛmɔ Gambɛl mi ca ji̱ gër thi̱n. Kä dieth ji̱ kä Highland. Kä kɛrɛw kä ɣöö ji̱n mi ci bi tɛk kɛɛr kä bɛ ji̱ moc kɛ juey. Kɛ ɣöö jiɔmdɛ cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ kɛ. Kɛn ca kɛ dieth gua̱a̱th mi kɔc kɔc, mi thil cieŋ, mi tekɛ jiɔm mi kɔc kɔc mi la dɛm kɛ nhial gua̱th diaal. Lotdɛ jiɔm ro̱l bunyni jiɔm mi very wonderful, normal. Kɛ life kɛ ciaŋ. Mi ti kɛ cieŋ kä ti kɛ bieyni kä ti bi laŋ kɛ du kɛ kumdu. Kɛ duel mi tekɛ mɛŋgɛt. Lotdɛ dee ciaŋdu dee gɔaa ɛlɔ̱ŋ rɛydɛ. So gua̱a̱th ca wut mɔ cɔl Alam mɔ ca la̱thin. So bä puɔ̱ny kɛl bä lar. Very wonderful point. Kä dɔ̱diɛw diɛw jɛ ka̱n jek, nɛy ti nyin ŋuan ti ciek ri nyin te kɔn dee te nɛy kɛɛl ka Addis Ababa. Kɔn la nɛy nyi jɛn ɛ general mɔŋ anyway. Thilɛ pek di mi bɛ guut yɛ. Bɛ guut la ɣöö ci ti lat a cikɛ thuɔ̱k tin mɔŋ. Mɔŋ cɛ ta̱a̱ mi la cɔl i̱ telling, story telling. So mëë ti nɛy kä Addis Ababa kɔn cakɛ ko̱r ti ŋuan cakɛ tɛr diɛw jɛ nɛ kɔn ri̱cni kä diaal tëë kɔn tëë lät kɛ tɔrɔ. Kä kɛ kam thi̱n kä dɔ̱ŋ mi wä Kuoth ɛ nhɔk bɛ te ram mi thiëm piny bɛ kɛ dɔ̱ŋ bi kɛn wä jek ɛnɛ. And that tëë lɛ mɛ lar jɛ kɛ kui̱ kɛ wä tëë kɛ ti ci nɛy moc buɔ̱ɔ̱r thi̱n kä ca nɛy moc buɔ̱ɔ̱r thi̱n. Kä cakɛ buc moc buɔ̱ɔ̱r thi̱n. Tɛɛr nɛy ciöt mi la cɔl i̱ Lamɔ. Kɔn pa̱ny kɔ kɔn kɔn nɛy tëë kɔn ti la nɛy cɔal kɛ Gambɛla, Gambɛla, Lama, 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 Lama. We don't know. Kui̱ nɛy luɔtdɛ ɣöö Lama ɛŋu mi luɔtdɛ. So kä nɛy tëë kɔn tëë ciɛ jek, tëë ciɛ thiam piny kiɛ tëë ciɛ gɛth. Ci kɛn ɛ moc kɛ gua̱a̱th ca wä min cɔal kɛ kɔn Lama kɛ jɛ nɛnɛ ɣöö kɔn ɛ kɔn i̱ cɔal kɔn i̱ Ja̱a̱ŋ. But ciötda Ja̱a̱ŋ kä Buny. Cɔal kɛ raar i̱ cieŋ kilä. Ba i̱ di cɔl i̱ Thukurunya. Ji̱ ram i̱ car. Cieŋ kilä. Guragi. Dorthe. Kɛn ciöt i̱ kɔn i̱ la kueth kɛ na ɛ kɛn. So kueth ɛmɛ mi cɔal i̱ Lama, Lama, Lama cuɛ te thi̱n. Cu nɛy ko̱r ti ŋuan cu nɛy kɛ tɛr ɛlɔ̱ŋ kɛ Buny. Tɔŋ Yi̱ŋ Wuth ɛmɔ ɛ ram kɛl, Tɔŋ Yi̱ŋ Wuth dhɛl ɛmɛ Simon Tɔŋ Yi̱ŋ tekɛ Tennessee. Ɛ ram kɛl mi nhɔk ko̱r ɛlɔ̱ŋ la nhɔk jɛ ɣöö derɛ nyieny kɛ Buny. Thomas Wa Kɔw Yak, ɛ ram kɛl mi nhɔk ɛ ɣöö la nyieny kɛ Buny bä. Kɔn nɛy tëë te thi̱n Tut Dap, Tut Dap ram kɛl mi te thi̱n kä Gambɛla kɛ kɛl Gatluak Dupä kä Canada. Thorik jam thi̱n bä kä USA wanɛ mɛ, Rɛy Tööt bä jam thi̱n nɛy ti ŋuan. Kä kɔn gaat tëë kɔn da̱ŋ ruac jam thi̱n bä kä Canada, da ŋa̱t dhol bä cɔal i̱ Gac Both jam thi̱n bä kä Canada. Kɔn ŋuan nɛy ɛlɔ̱ŋ kɔn thi̱n. Jɛ kua lar bi kɛn liŋ. Kɔn nɛy diaal ti thil ram kä nyieny kɛ Buɔ̱nyɔ. Mi ci kään nyieny kɛ Buɔ̱nyɔ la puɔ̱nydu. Bi ko̱r bi wä jek kä nɛy ti kɔ̱kiɛn tin ca ko̱r ca dɔp. So yan kɛ nɛy kä duac kɛ nɛy. Mëë gɔaa lɔŋ kä Buny ɣöö kɛn ci kɛn ko̱r dɔ̱diɛn ci kɛn a ɣɔr. Mi ken wecdiɛn kuɛth i̱ rol Buny nɛ mɛ jiɛk thilɛ mi dee inoŋ riɛk cäŋ jäl kɛ cäŋ däär kɛ jäl kɛ wäär. Mi cak i̱ kueth ni ram kɛl, you are free to go. Ɔn mi wi̱i̱ rɛy, mi wi̱i̱ wecdiɛn wä kuɛth, wi̱i̱ jiɛk bɛ jɛn gua̱a̱ bi bot gua̱a̱ ci bi nyɔk ni. Ba nyuɔth i̱ gɔaa Buny. So mɛn anɛ ya tɛɛr kui̱ nɛy ɛ ɣöö Lama, Lama, Lama mi ca jɛ lat ni puɔ̱nydu jom jom ni. Lar a kui̱ ɣöö ci pɛn, ci gat ciɛ guɔ̱ɔ̱r. Nɛmɛ cä kɔn lat kɛ puɔ̱ny a bä la mi a bä cop thi̱n. Cä kɔn lat wun mi. La ɣöö puɔ̱ny ɣöö kɔn te nɛy kɛɛl kɛ Pal Ga̱a̱c. Peter Pal Ga̱a̱c jɛn ram kɛɛl kɛ nɛy jek nɛy kä Addis Ababa. Kɛnɛ Kiir Thɔk kɛ Dɔa Macar kɛ Paul Lampuar. Gaat tɔ̱tɔ̱ tekɛ kɛ knowledge kɛ ɣöö ŋäc kɛn mëë cieŋ kɛ kä rol Bunyni. Ɣöö ca kɛ ba̱ny thi̱n ëë ci kum ɣä rɛc. So cikɛ duɔth thi̱n. What happened there? Cikɛ ruɔ̱t duɔ̱ɔ̱r ci kɛn ɛ ŋa̱c. Cɛ rɛ mi la lar kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kueth lɔk jɛ. Ɣöö mi ca i̱ kueth raan cɛ lun i̱ ɣöö ji̱n i̱ bɛ pek puɔ̱nydu. Ca bi nɛn ɛ la ɣöö biɛl i̱ piaar. Kä nɛy ti kɔn la ciaŋ ja gɔaa mi cäŋ ci raan la duɔ̱ɔ̱r mi jiääk la ja ruɔ̱c ji̱. Kɛ ɣöö di̱t ni maarun kä ɣöö bi kamdun bi jiääk. So wanɛ mɛ ci gaat nɔmɔ ci kɛn ruɔ̱c kɛ gua̱a̱ bäär. Ci rɛ ŋiɛc puɔ̱nydiɛn kɔn gaat tëë yiël yiël tëë pay ben. Kä Sudan kɛ ciaŋdan kɔn Nuɔ̱ɔ̱r mi la kɔn a ŋäc ɣöö mëë ji̱n wut kä Nuɔ̱ɔ̱r ca ji̱ kuɛth. Cäŋ ji̱ ri̱c juc cɛ ji̱ pär mi kuɛth ji̱ ram mi ci ji̱ kuɛth dodo ram mi bia gaak yɛn jɛ. And that culture jɛ ben ŋä nɛy rol Bunyni ca kɔc jiäk rik ti ŋuan. Kɛ kui̱c mɔ mëë dan ɛ tɛɛ nɛy ɛ ciöt a Lama. Ɛ jɛn kua lar nɛmɛ kän gat jɛ liŋ ɛn Lama mëë la cual kɛ kɔn cɛ lun ɣöö ɛ tääm bi jiääk. Ɛ jɛn gat ɛmɛ mɛ cual i̱ Governor Alamo. Mëë ca gar thi̱n kä Gambɛl ni kɛ 1960 ni. Kɛ ɣöö ci revolution diɛn ni tɛk kä cɛ pel. Jɛn puɔ̱ny ni gat ɛmɛ col ciɛ kɔn ɛ reason kɛl. Ɛ nööŋ jɛ kä Gambɛl ca wä jɛn puɔ̱ny ni bikɛ rɔ liŋ kɛn ji̱ Gambɛl. Kɛ ɣöö col ni ɛ jɛn puɔ̱ny ni mëë cɛ cop. La ja cual kɛ ji̱ Gambɛl ɣöö ram kɛl la bäri jɛn ni raandiɛn. Ci Alam nɔmɔ cɛ cu tek kä Gambɛlɛ. Reason la cual kɛ kɔn i̱ Lamɔ Lamɔ. A wa kɔn kɛ kɔn ɛ Lamɔ. Kɛ kɔn ɛ governor i̱ Lamɔ. Ciöl kɛ kɔn puɔ̱ny Lamɔ cɛ mi la kɔn i̱ cual kɛ i̱ ji̱ käny lat jɔɔrɛ. That is what it mean. Very simple to understand. Ji̱ käny lat jɔɔr. I̱ kiɛ lɛ juɔl. I̱ kɛ bul ciöl gɛɛ. Inɔ kä kɔn thuk duli kɔn. Kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri cual kɛ kɔn kɛ leader kɔn. Mi gar mi ca ŋäth na kiɛ gar mi ŋul mi te de kɛ muɔny muɔny mi riäŋɛ kiɛ gar mi tekɛ wal mi dɔ̱ näk na ba jɛ luɔth ba kam leadership. So luɔt ɣöö jɛn ba na cɔl kɛ jɛ. Kɔn ji̱ käny cɔal kɔn ji̱ käny lat jɔ̱ɔ̱r. So kɔn ji̱ Gambɛl diaal cɔal kɔn a lamɔ kɛ kɔn nɛ lamɔ. A jɛn la cɔal kɔn lamɔ, lamɔ, lamɔ. Gambɛl, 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 lamɔ, lamɔ. Lamoc ba iwä mathin ni kɛn ni lamoc. Mi go̱o̱r kɛ jɛ bi ciaŋ jiɛk. Banɛ cu riŋ, banɛ ko̱o̱r, banɛ kɛ tɛr kɛ buny. Jɛn nɔmɔ, jɛn wut mɔ. Wut mɔ. Jɛ ram mɛ dan ilat kɛ coordination ka Anyanya One kɛ ciötdɛ. Jɛ ram mɛ la governor. Mëë kua la jak läri, kumɛ kä Highland la petrol in te Haile Selassie tese. So mɛ mëë cɛ gua̱a̱th cɛ mi go̱o̱r cɛ gua̱a̱th cɛ jɛ kɛ pucalä. Nɛ kɔn ni kɛ 1962, they are roaming around kɛ dhɔl kɛ ŋuɛ̈tni ti tiani ti kä riwdiɛn kän kɛ thuɔ̱k duël gɔ̱rä ti nɔŋ dee ŋɔak kulɛ ŋa̱c thi̱n mäni mëë ci gat liɛth ni Pidak liɛth cɛ duel gɔ̱rä cɛ wä päl ni kä London. Ko cikɛ te connection kɛnɛ nath Joseph Wuduɔ̱ɔ̱r ni nath Dɛŋ Nhial, Dɛŋ Nhial ni, Dɛŋ Nhial, Dɛŋ Nhial. And then kɛ gat te kɔ̱kiɛn te kɔn te la gat nyam nyam ni te kä Uganda. Cikɛ te part, cikɛ te coordination kɛ gat te ci wä duel gɔrɔ te la Dholi University kä kɔn. And then ci lamɔ ci dhol la cɔl Pidak kɛ cɛ go̱r wä bɛ gat wä bɛ luɔk mëë ci Pidak cɛ ben. Cu communication cu rɛ cu lot cu jɛn cu communicate kɛ official te kä Uganda. Kä mi tëëkɛ mi ci ben mi warɛga mi ca gɔr ba jɛ kä jɛ bɛ ben kui̱ na. Mäni mëë ca 1961, I mean 63, cu jiɛɛn kɛ nɛy diaal. Ɣöö cikɛ lär ci kɛn jiɛk ɣöö ba i̱ luäk. Duundɛ naath ɛ gua̱a̱th go̱o̱rkɛ mun gua̱a̱th bia wä ciɛk thi̱n. Cu nɛy diaal cukɛ ben kä Pibor kä Wandiŋ. Ram mi ŋäc mi tekɛ wat bɛ cu nyuur kut wat dee mi thil i̱ wat bi nyuur kɛɛl yɛ ram mi tekɛ wat. Kɛ ɣöö Wandiŋ a wec mi riɛŋ riɛŋ. Thilɛ problem kɛ nyuur jaal cäŋ tekɛ dhɔru kɛ da̱ŋ wäl dee thil i̱ ciek mi ɣɔl bɛl kɛ ɣöö ɣat bɛl bumɛ jɛ nɔŋ da̱a̱ riɛk ɔ. Puɔ̱ny kuan tëë thi̱n i̱ ciaŋ kɛnɛ rɛydɛ kɛɛliw. Cu jal diaal cu yop bi nyuur ga̱a̱di tëë kur jiɛɛn kiɛ duay. Ti la ga̱a̱di ji̱ käny diaal la ga̱a̱di Gaa-jiök kä Ciëläŋ kɛnɛ Cië Nyaliɛth kɛɛl. Ko kɛn ga̱a̱di ji̱ käny, ti la Gaa-jiök kɛn nɛy tëë kɔn tëë ci wä dɔɔr ka Anyanya One ko banɛ thuɔ̱k banɛ lat. Tha̱a̱ŋ nath tëë kɔn tëë ciek dhɔr Gaa-guaŋ kɛn dhɔr Gaa-jaak. Nɛy tëë kɔn tëë ben wä dɔɔr, bi ben wä dɔɔr ci na luny jɔk, ci na luny kä Pucak kä ŋa̱t kä Bar Lual. Cu majority mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kä dhol Gaa-jiök ci wi̱c wä thi̱n kɛ kui̱ kɛ mëë wäkɛ na gɔaa. Go̱o̱rkɛ jɛ ji̱ dɔaar kɛ ram mat bikɛ wä bikɛ rɔ moc kɛ moc kɛn ti tɔt. Ba yɛ wä thiam piny go̱o̱r wä ba mäc ba kɛ käp lukɛ ri duel mi tɔt mi dui̱r ba wä kap kɛ macdu. Ji̱ mac ni ci wä cu volunteer kɛ wä kɛn bikɛ wä dɔɔr. Bikɛ wä kɛ macdu ba yɛ welcome. So cu Gaa-jaak cu ben thi̱n, especially kä gat Kiir ni Jur Kiir. Kɛnɛ tha̱a̱ŋ gan ti ŋuan Tut Jabalac ni Cuɔl, and then nath Buɔth Nyɛdua, Buɔth, ya, Buɔth pay ben wä kɛ kɔr. Cu wä dhol Gaa-guaŋ cu kɛ wä nath Mayuak Dɛŋni. Ko lat jɛ rɛydiɛn ɛn kumɛ ni. So kɛ kɔrɛ kä nan yieth ba lual cu gat ti ŋuan kä dhol kɔn ŋuɛn ni cu kɛ wä kä riwdiɛn kɛ dhol Gaa-jaak kua ŋa̱t jɔɔny kɛn kä yɔm. Kɛ ɣöö gat kɔn tëë cɛ ŋak tëë kän wä kä Pucalɛ. Ci pi̱w kɛ ŋak kɛ ɣöö na kac na raar kɛ pay bärɔw. Kä tëë kɛ mi la cɔl i̱ tiɛ tho̱ny bɔk. Mi te rɛy bärɛ thɔŋ mi la jal kɛ 24 hours. Kä jɛn rɛy pi̱i̱ni gua̱a̱th mɔ jɛn gua̱a̱th ni dieth rɛy kɔn rɛy wec muɔ̱ɔ̱ndan ti jɛn gua̱a̱th dieth ɣöö thi̱n. Ko ɛ ŋa̱t ɛ ta yaw mi di̱i̱t mi tekɛ juaac ti ŋuan kä jɛn ɛ kiɛɛr bi luäŋɛ. Pek ti gua̱a̱th mɔ dee rɛy dieth ala ɣöö mi go̱o̱r ɣöö bi rɛy bi näk. La rɛy jua lar ba kulɛ wä ba rɛy ti kɔ̱kiɛn in ci rɔ mɔl jɔɔr ba kulɛ wä guɛny ba kulɛ wä yiɛth piny. Mi tëë piny. Cualɛ tiɛth tho̱ny bok. Rɛy waŋ ni mi. Tiɛth tho̱ny bok puɔ̱ny ni wec anyway. Wec. Ɛ jɛn mɔ, kä ŋa̱t tëë kɔn i̱ lɔlɔ ben kɛ jɔak te di kɛ mɛth yo tëë thi̱n ram kɛ la te cuɔl ca go̱o̱r. Cuɔl ca go̱o̱r wur tëë thi̱n te nyaŋ juɔl bo̱r. La cuɔl can kɛ ŋut diɛɛt. Kɛ nɛy tɔ̱ cikɛ ben mëë cikɛ ben cua yo̱ŋ ŋuɔk kä yɔm. Kɛ yɔm lɔr cukɛ wä kä yɔm. Cukɛ yuɔth dhɔr Gajak, cukɛ gat tëë pual pual tëë kɔn kä dhol Gajak cuakɛ cu jɔny. Bukɛ rɔ la mat mëë ci dec mëë ci luny jɔk. Mëë ci dec ci luny jɔk ci luny kä pucal cu gat tëë tekɛ yɔm cua rɔ yom mat thi̱n cua dec cu mat la kɛl. Mi ruac kɛ kɔn today ruac kɔn kɛ kä lesson dan ruac kɔn thi̱n. Ruac kɔn kä ram ëëdan kiɛ nɛy tëë kɔn tëë tuɔɔk kɛ näk nath kä pucalɛ. The first people kiɛ the first man ëë kɔn näk ni jɛ kä Upper Nile Anyanya. Pial ciö dee di. Kä jɛn a dhol wecith kä Jinub. Kä mi wee wa Nuäär a dhol dhɔaarith kä Nuääri. Ɛ jɛn i̱ yɔɔk kɛ kɔrɛ mi canɛ thok duël in mi canɛ lar. Banɛ thiakin dhɔaariɛn banɛ lɛ wä go̱r ala thok duël in tɔt. Mi tëë rɛy ji̱ käny banɛ thok duël in tɔt wä jek mi Gajuk. Kä mi Gajuk kuɛ la raan gɔal kenä kiɛ raan gɔal läŋä. Kiɛ raan gɔal Gaguaŋ. Yɔk wee wa Gajak banɛ wä jek mi raan ci Gaguaŋ kiɛ raan thiëŋni. Wä mɔ mi canɛ wä pɛn piny ni thok dhɔaariɛn ni nɔ the same thing kä Lɔw. Jɛn da jɛn gua̱a̱ŋ wä kɔn thi̱n kä that education mɛ kä kɔn. Banɛ ram ëë dan ëë kɔn tuɔɔk li̱li̱a̱ banɛ ŋa̱c. Kä ram ëë nɛy ti tekɛ buɔ̱ɔ̱t banɛ ŋa̱c rɛy ko̱r ëë dan ëë ca tɛr. Ko̱r ëë tuɔɔk kɛ ko̱r. Gat kɔn gat Nuɔ̱ɔ̱rä tëë ci wä raar. Kɛ kän wä nyuur kɛ nyuur ëë nyuur kɛ nyam nyam ni kɛ run. Cikɛ wä cukɛ ko̱r i̱ kɛn go̱r ba tɛr. Ko̱r mëë tɛr kɛ jɛ. Gat kɔn wä kɛ kɛ tetkiɛn. Thilɛ kɛ mäc cikɛ rɔ tiath kɛn tiath mëëdan kɛ wä duŋ mi ka̱n kɛ tiath ni cikɛ dee wä. So cakɛ jiök bia mäc diaal kɛ uniform kɛ everything mäni kuɔn bia wä jek mäckun ka̱n thi̱n raan. Bi cop kä bi lɛp ni macdu ba ka̱m mi ba yɛ ŋi̱i̱c bia mäckun naŋ. Then bia wä ko̱r mëë ci gat i̱ cop kä mi cɔal a dhal dim. Gua̱a̱th ëë cakɛ yiath thi̱n kui̱ bunyni. Kuɔp cal rɛ kui̱ yiër kui̱ Sudan. Kam ni na tëëkɛ 15 something kilometers. Gat i̱ piny jek ɛ dɛɛ ca jek ni juac i̱ cɔal i̱ wath kɛnɛ juac i̱ la tɛr yiër kä naal juac i̱ dhok dhok dɛ kiɛ tɔl. Then ni jɛn ju kɛnɛ wi̱i̱ ciɛ jɛn nɔmɔ yɔt duel kiɛn yɔa lat kɛ ji̱ thilɛ kɛ mi cam kɛnɛ. Cu ku ti thi̱n ɛmän mëë ci kɛnɛ go̱o̱r ɣöö ba bikɛ rɔ rɔm kɛ buɔ̱mdiɛn. Rɛydiɛn tëëkɛ lath ker ti tɔt ɛn wut la cɔal i̱ Paul Awel. Ɛ askeri. Kac raar dee wec ka Akobo. Ɛ bith cɛ wic mëë kac raar. Wut la cɔal i̱ Paul Oduŋ kac raar ala askeri. Ɛ ca wic kä Kondok. And then nath kuey mar kac raar ala askeri. Te rɛydiɛn kɛ lath ker ti tɔt. Gatdun diaal ɛ askeri ni kä dhɛmɛn Bruntic. Män mëë ca Torit mëë ca däk kä ca Makal ben däk cukɛ yo̱o̱ cu kac raar cu ben te ri cieŋ. Ku gat dee join kɛ wä nath dɔɔr i̱ dan cuɛ cua diet diet ni. Ɛ ku lɛ ŋi̱i̱c kɛ cɛŋ. Ɛ nɔnɔ. Mëë cikɛ cuɔp mëë tekɛ kä Pocala, so ko askeri mi ji̱n dec cɛ ta̱a̱du kɛ thɔl la jäli win win. Puɔl a wäl cuɛ ma murin mi tɔt cuɛ jɛ naŋ. Wec jɔk, wec la cɔal iŋa dɛmɛ wec ciɛk kɛ ta̱a̱dan tekɛ lath kɛ rɛy jɔk. Tekɛ di kä cieŋ kɛ di kä dee kɛ jiäk di. Mëën wal ta̱a̱ i̱ tekɛ dee wec kä a dhal dim thilɛ kɛ mac. Tekɛ ni kɛ tetkiɛn baaŋ nɔ. La ɣöö dee ci ni mi la lar kɛ te mi cɔal lat dɔɔr, lat naŋ dɔɔr, lat jɔɔr. Ŋuan naŋ dɔɔr, lat jɔɔr jɛ lɛ mut nini. Cu Puɔl a wäl cuɛ wä kɛ nɛɛkɛ ti tɔt ti cuɔp kɛ nɛy da̱ŋ wäl. Cu Puɔl a wäl cuɛ wä, cu jɔk Pocala cuɛ wä jek. So mëë wëë tëëkɛ ni̱i̱th ti ca kamɛ ɛ bär. Ɛn ɣöö lath kɛ ri Pocala la kɛn ɛ pur. Tekɛ ka̱a̱k ti kɛn kɛ pur ko ŋäc yɛn mi ca yɛ naŋ dɔɔr. Mi ca yɛ naŋ kä nukta mi ci ma nukta mi thiee kɛ rɛk. Kä thilɛ communication mi jäl ci yɛn tekɛ yio̱w ci a yio̱wkun ca ka ŋuɔn kɛ. Ko la thilɛ mi ba naŋ ni yio̱w, thilɛ rɛy nhial, thilɛ thurbil, thilɛ ɣɔw babur. You have to be there kɛ yio̱wkun te kɔn te jek in te a kam yɛ. Duɔth bi yɛn a mat la yɛn kɛ buɔ̱m. Then cikɛ pur kɛ ka̱a̱k. La kɛn wa pur ca la lär bär wä nɛnɛ ti lath keri ti pɔr kɛ ka̱a̱kiɛn. Ɛ jɛn ɛ kulɛ jiɛn kɛ Puɔl wee jɔk wec Pocala wee jäl. Mëë cɛ wä cikɛ lath keri kɛn kɛ jek. Kɛ cäŋ nhiam ca kɛ jek ca kɛ spy gɔaa. Amäni ta̱a̱ŋdan ɛ lät kɛn ni la kɛn mäc kɛn ŋaap wi̱nith. Kä kɛ la kɛn bi̱i̱ni kɛn käm raar kä la kɛn pur kɛɛl kiɛ pur kɛ gööli. Kä kɛn tekɛ nɛy ti guɛc kɛ kɛ ti dee kɛ yieen kiɛ kɛn pa̱nykiɛn kärɔ̱. Mëë cikɛ wä ca lath kɛ tɔ ca kɛ wä jek. Ca kɛ jek la ɣöö derɛ te gua̱a̱th mi dee cuɔth kɛ na mi ci na mal kɛ ji̱diɛn. Mi, sorry, mi na ɣööc kɛ ji̱diɛn. Muɔl ɛ muɔl kɛ ŋa̱t kɛ ciöku lakin ɣööc kɛ ji̱du. Then wanɛ mɔ ci gat luny jɔk ci Puɔl wä na go̱o̱rä nɛy ti gɔw ti pɛl pɛl. Ca jiök rɔɔd kueny kä cu rɔɔd cu kueny nɛɛkɛ tin guic ɛ dee luɔ̱ŋ ko ɛn dɔɔr mi na wä thi̱n ci naath ɛ päär, ci naath ɛ päär. La tëëkɛ nyuan kɛ ti nɛk ko ro̱l ɛ ci wä thi̱n ro̱l mi tekɛ buɔth. Tëëkɛ nɛy ti nɛk buath kɛ kä tëëkɛ nɛy ti pɛl pɛl ti bum pa̱nykiɛn. Kä tëëkɛ nɛy ti pɛl pɛl kɛ nɛy ti dɔaar. Ti dee riɛk raan min jiäkni tɔɔc kɛ nɛy ti dee raan duɔl nɛn ɛ nan. Kiɛ dee yɛ liŋ ɛ nan kiɛ dee yɛ diw nɛ mɛ dee rɛ ben kä bɛ ben i̱ yɔ. Nɛy ti cien tɔrɔ cakɛ naŋ ɛ Puɔl a wel kɛ rɔ kɛɛl. Mëë cikɛ wä ci ɣɔw thiaŋ ci lath keri rɛ̈ɛ̈k cikɛ ben. Cikɛ bi nyuur. I mean, cikɛ ben kɛn kam raar. Ci duɔth i̱ tik ni kɛn pɛl lel pa̱nykiɛn cikɛ pɔrkiɛn kan cikɛ puur. Then kɛn mäckiɛn ci kɛn kɛ ŋap. Tuŋ jiath mi te rɛy kakä. Jiath mɔ jɛn jiath la kɛn mäckiɛn nööŋ thi̱n kɛ ji̱ ŋual kɛn mäth kɛ tap mi raan go̱r bɛ math kɛ tap. Bɛ ben thar jiath mɔ bɛ ben math ko ca taap kɛn ɛ bi̱i̱ni ca kɛ ba̱ny kɛ piny kɛɛl kɛ mäc. Ko kɛn pa̱nykiɛn thil kɛ kulu tëëkɛ jur rɔ̱diɛn mi ci ben nɛy ti cɔal i̱ ji̱ dɔaar. Tha̱a̱ŋ gua̱th bä cäŋ ci kɛn liŋ, jɛn dɔ̱ŋ dɔ̱ŋ la wa i̱ wa. Thilɛ kɛ cikɛ puɔr bɛɛl kiɛn dee päl. Kä dɔ̱ ci kɛn dee ŋa̱c dee ma̱k ni kɛ dee lɛ kɔn go̱o̱r dee kɛ wä rɛɛk. So ci Puɔl a wäl cɛ ben kɛ group dee. Mäc kɛn da̱ŋ ŋuan cikɛ diɔ̱k. Kɛ mäc da̱ŋ ŋuan buɔy cɛ rɔ da̱ŋ ŋuan. Min ci Puɔl a wäl cɛ ben cɛ gaat ti kɔ̱kiɛn cɛ kɛ jiök yɛn a. Kua te ni wanɛ mɛ kä tɔ̱a̱c cuarɛ wi̱dun kap kä cuarɛ kɛl. Cɛ wä ɣän a wa̱a̱. Cikɛ wä ala ŋuan. Ca jiök i̱ cikɛ bia ŋuan kɛ rɔ kuec kɛ mi dee wä tuɔɔk rɛy bɛ rɔ la wä lap wɛ̈ɛ̈ la bädäk. Yɛ wä okay. Cukɛ wä kɛ da̱ŋ bädäk. Cukɛ mual, cukɛ mual, cukɛ mual, cukɛ mual, cukɛ mual kɛ piny. Cukɛ mual, cukɛ mual, cukɛ mual mɛ mëë cikɛ cop ni kut mäcni. Mëë cikɛ cop thaar jiaath mi rɛy bɛɛl cua moc kiɛn te cua kɛ yo̱o̱k ka̱n kɛn. Kɛ ɣöö puɔl ɛ askeri kä nɛy ti jäl kɛ jɛ kɛɛl kɛ lath keri ti jiɛn kɛ Sudan. Cua gaat wi̱diɛn cu jɔr bat ca go̱o̱r bakɛ näk cua wi̱diɛn jɔr kɛ mäc. Tiw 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 kä cuɛ cua bar gaat kɛ rɔ jäl kɛ ni juudä. Cua mäc ti kɔn kɛ bi̱i̱ni kɔn cua kɛ galawu. Cu gat rɔ rit gat cuɔm gat cuɔm gat cuɔm gat dee wec. Kä adhal dim. Cuɛ cie ca käp ni Pocalɛ. Tɛ̈th lɔaac in di̱t ca kulɛ lath ku ca mä jek. Mä ti tekɛ dey kɛn kɛɛl tekɛ läk läk bɔ cɔr te wal. Mëë ci dey mëë ci gat mëë ci kɛ ben. Wanɛ mɔ cua ŋa̱t cua plan cua cu lat kɛn kɛ ɛn wanɛ jɛn tuk pay bä ŋuan. Cua plan cua cu lat ɣöö kɔn ɛ banɛ Pocalɛ däk mi canɛ mɔ jekɛ. So wut mi kuäär bär mi ŋot kuäär la ram a bä la ba kuäär i̱ dhɔaarɛ. La gat a bä mi ci gua̱n di̱t li̱w bi ran diɛn mɔ ben bɛ kuäär bɛ bi jek. Ba mɔ kuany la nyieyɛ nyieyɛ cɛ ta̱a̱dɛ kɛ keŋ. Tëëkɛ keŋ mi cɔal a gat a kuay. A gat a kuay a jɛ ram mi te kuäärä kä Pocalɛ. Rɛy kä bi lic diɛn mi cɔal i̱ Wutal kiɛ Atal, Wutal ya. Wanɛ mɔ jɛn i̱ tɛth kä Adoŋ bär tɔ̱ kɛ bär ila cɔal i̱ bär Adoŋ. Bär Adoŋ ɔ kä dee kɔn te nyieyɛ rɛydiɛn. Kä kɛ nɛy te kä bär diaal. Kä nɛy te kuäär tëëkɛ kä nɛy te kɛ ŋut bär. Mi ca lar ba ni mi lɛ la tuɔɔk ni dee wec ni ka gat. So ca gat a kuay tëëkɛ gat, kua gat a kuɛ support the movement. Tëë te gat däman tëë thi̱n. Mi gat nyɛ lɔɔkä mi cɔal i̱ Thuɔl Cam. So ca Thuɔl ca ja̱k kɛnɛ tha̱a̱ŋ ga̱a̱n ca jiök wiaa ka gat ɛ kɔn muɔc kɛ mäc. Mi tekɛ mäc ti dee ka̱m kɔn cua gat i̱ wa wä muɔc kɛ mäc ti da̱ŋ bä kɛl inɔ. Cu kɛn wä mat kɛ mäckiɛn da̱ŋ ŋuan. Cu mäc ɛ wäl. So cikɛ ro̱ŋ kɛ mäckiɛn then ca gat ɛ wä yɛn ba yɛ rep ba yɛ moc kɛ na cua gat i̱ wa wä moc kɛ na nɛy ti jɛn bä kɛl. Nɛy ti jɛn bä kɛl tɔ̱ ɣän tekɛ mäc ti jɛn diɔ̱k. Cukɛ ben mëë cikɛ cuɔp dee wec ka dhal dim ca wä ko̱r ba kap. Cua ko̱r cua kap ko̱r kap kɛ jɛ kɛ cäŋ kä 15 kä pay bäŋuan. Kɛ wäär kɛ thaa 12. Wä dee kä cäŋ 16. Cua dɔw dee cua yɔt. Cukɛ niɛn kɛ ko̱r mäni ba ɣɔaa. Kä cukɛ buut thi̱n. Cäŋ 16 ɛmɔ. Ɛ jɛn cäŋ in nak ram in nhiam. Ram mi kɔn näk kä Pocalɛ. Wut mi cɔal i̱ Peter Wäl, a cɔal kɛ Ustaz Wäl. Peter Wäl puɔ̱nyni jɛn ɛ dho̱o̱l lɔɔkä. Kɛ kɛn nɛy ti kac raar dee wec ka Akobo, tha̱a̱ŋkiɛn kɛ teacher na bi li̱w rɛyni. Kɛ teacher tha̱a̱ŋkiɛn kɛ la̱a̱t tha̱a̱ŋkiɛn kɛ dho̱l duël gɔl ti pay thuɔ̱k ti i̱ bä lɔ̱ŋä. Mëë ci duɔ̱ɔ̱r bä ni wä na raar cu bä raar cua kum jɔɔny kɛn kä tiɛɛr gol in guanan kɛ kum jɛn kac raar kui̱ bucni kä tiɛɛr gol. Ɛ jɛn center ɛ dan ɛ kac kum raar thi̱n. Wanɛ cu kɛn yu jɔɔny. Ɛnɔ cua wäl cua näk wäl cua ram nhiam. Kä history Upper Nile Anyanya. Mi lo̱n ɣöö dɔ̱ŋ ci kɔn dee ŋa̱c kɔn diaal kä dɔ̱ walɛ kä nɛy di bi liɛŋ. Ɛn walɛ kɛ bikɛ liɛŋ kɛ gua̱a̱r ruac bi kɛ cäŋ bi kɛn jek ram ɛ kɔn näk. Kɛ nhiam kä Anyanya kä Ala Nil kä Upper Nile Anyanya Nuer Anyanya. Ɛ wut mi cɔal i̱ Wäl Col. Nɔ Wäl Wur mi cɔal i̱ Wäl Wur. Jɛ ram ɛ kɔn näk mi wanɛ te gua̱a̱th ɔ banɛ cop ni kä nɛ ram ɛ dan ɛ kɔn näk ko̱r kä ko̱r ɛ tuɔɔk kɛ ko̱r. Nyam nyam ni kä Torit. Nɛ mɛ ɛ ŋa̱t ɛ cäŋdiɛn walɛ kä gat da̱ŋ rɛw kiɛ diɔ̱k. Ɛ jɛ nɔmɔ lot ɔ. Ɛ ni bä bä my piece of writing kiɛ document tɔt in cakɔ rialikä kɔn dämaar kɛl mi ri thi̱n kiɛ gaat man ni kɔn tin kɔ̱kiɛn. Bä kuɛn kɛ thok nɛn tin bo̱o̱r. Kɛ thok nɛn bo̱o̱r tha̱a̱ŋ gua̱th ni jɛ la ŋal liɛŋ ni jɛ. Kä döör kɔn i̱ bɛ rɛy tic mi ruac ji̱ thok na tha̱a̱ŋ gua̱th ni nɛy tin liɛŋ ji̱ la dakkɛ. Duundɛ kuël gɔaa kɛ ɣöö bi naar ŋeec kɛ thok nath. Kɛ ɣöö mi lat i̱ duɔ̱ɔ̱r la wëë lɔc nath kɛ ɣöö lat i̱ kɛ thok muɔɔr thok ëë dieth kiɛ. Thuk ti dɔap ti tha̱a̱ŋ gua̱th tëëkɛ ti la tekɛ te diw thi̱n. Ya ɣän banɛ tok kɛ mi kuɛn kɔnɛ kɛ ɣöö jɛn ɛ type of brochure mi dɔ̱ŋ bia bok kä duundä mi da̱a̱n ŋa̱cä kɛ ɣöö bä lat ni language dä mëë cä liŋ. Tëë kɔn tëë cä liŋ cä rɛydiɛn bi mat kɛ ka̱a̱cni tin kɔn la mat kɛ thi̱n kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ gua̱th ni tëëkɛ nɛy tëë la liŋ kä dɔ̱ŋ bi raan wä rep kɛ mi ŋäcä mɔ. Ɣän mëëdan ɛ nɛy wä na dɔɔr ɣän gat mi tɔt. Ciɛn kɛ ŋäcä ɣän, but ŋa̱cä kɛ kä gaat ciɛ maari tëë ci wä dɔɔr. Kɛ ɣöö te tha̱a̱ŋkiɛn kɛ nɛy ti ci gɔ̱a̱r. Rɛwdɛ dhɔra ɛ center kä ji̱ dɔaar i̱ la nyuur kɛ ɣöö te nɛy thaar ɛ a kä tiɛɛr gol kä rɛɛk ɛmɔ tëëkɛ ti go̱o̱r kɛ thi̱n i̱ cam kɛ thi̱n. Kä nɛy ti la wä dɔɔr. Dhɔr gua̱a̱r mɔ jɛn dhɔr ikun nɛy diaal kä di nyuur thi̱n kɛn dhɔr gä yiër. Kɔn ji̱ thaar ɛ a tiɛɛr gol dhɔr wä tɔ̱tɔ̱ kɛn dhɔr la nɛy diaal kä di nyuur thi̱n kɛ la muɔ̱ɔ̱ŋkɛ. Kɛ ɣöö la kɛn math kɛ kɔaŋ thi̱n. So ti tin tɔ̱ la nɛy ka ŋäc, cɛŋ ɛ pan cä ruac kɛ background kä history wut dee liŋ yɛn ciöt cɔl i̱ Guäŋ Kuac, Guäŋ bi jiɛɛr wɛ̈ɛ̈. Ram kɛl mi la thol kä Pocalä luɔt ɛ askeri dämaar i̱ Cuɔl Bol. Ɛ askeri ɛ Gumbac in guɔ̱r kɛl ko̱r pɔk ruɛ̈ɛ̈ ɛ ca wi̱c in guɔ̱r diɔ̱k. Luɔt dhɔra kɔn ciɛ ɣɔɔth te nɛy kɛ guɔ̱r da̱ŋ diɔ̱k kä Pocalä. Kɛ gatdun diaal ëë ku la kuäär in di̱i̱t. Gatdun diaal ɛ dhabit in guɔ̱rɛw, ca kuany la dhabit in guɔ̱rɛw. Kɛ wukit dee dan ëë wä kɛ kɛ raar. Dee wec kä Pocalä kɛ ɣöö gatdun diaal ni kɛ nhiam ëë thol. Mëë käny raar kɛ mi la cual kɛ mi kä Pocalä ni wal. I mean kä Upper Nile, Malakal, kä retire kä Malakal. Luɔt ɣöö kɔn cieŋ kɛ nɛy guɔ̱r ti cuɔp kɛ guɔ̱r da̱ŋ diɔ̱k ti dubur kɛl la nyaŋ kɛ thol la Guäŋ Kuac kɛ ca wi̱c la ko̱r pukä Gumbac in guɔ̱rɛw ni Cuɔl Bol kɛ kɛn nɛy tëë kɔn tëë tuɔɔk dɔɔr. Kä matda kɔn dholi cieŋ gäŋ diaal te nɛy kɛ nɛy jiɛn da̱ŋ diɔ̱k wi̱cdɛ nɛy da̱ŋ rɛw ti cuɔ dɔɔr dee wec kɛ Pocalä mëëdan. Mi lun ram mëëdan ëë jak nɛy kä ca dee liɛŋ ɛlɔ̱ŋ ji̱n, Guäŋ Kuac ɛmɛ kɛ Guäŋ, ram mi la te kɛɛl kɛ nɛy ti tian ni kä la nhɔk wä muɔ̱ŋ kɛ na. Kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ gua̱th mi go̱o̱r yɛ bi muaŋ bikɛ liŋ kä nɛy tin te kɔc kɔc tin nɛy tin di̱t la nhɔk bikɛ te kɛɛl kɛ dhol bikɛ muaŋ kɛ gaat ti tiani bia nyinkiɛn bia, ba nyinkun bia kɛ liŋ bia rɔ liŋ ti gɔw ti bia lɛ wä lat cäŋ kɛl. I̱ cia di̱t ti lat ti cien kɛ lat ti la ɣöö i̱ ɣän ram mi di̱t mëëdan kɛ gua̱a̱c ëëdan. But ɣän gat mi tɔt mi la liɛŋ ni kɛ kɛ ɣöö mi ti kɛ tit kä duɔ̱ɔ̱r dɔ̱ŋ ci Kuoth moc kɛ ɣöö dee duɔ̱ɔ̱r tit. Dee yɛ tɛk kɛɛr kä dee yɛ bi ŋuɔ̱ɔ̱r kɛ kɔr. Ti diaal ti kɛn gua̱th ëë liɛŋ kɛ thi̱n. Kä kɛn gaat kɔn diaal ti di̱t tëë kɔn. Ko la kɛn bä mäni wut ëë cɔal i̱ Gɛŋ Ko̱r ëë ku la secretary mëë wä na dɔɔr ŋäcɛ gɔ̱r ko jiɛn kä Akobo la tämär ji̱. Kɛ kɛn nɛy tëë kɔn tëë kul jal kɛ record. Mi luni ŋa̱c kɛ mëëdan ëë wä na ɛ kɛn. Ɛ jɛn mɔ ɣän a kuat tok kɛ bä kuɛn yɔ tëë kɔth cuarɛ kɛ bɛl. Dhap na la Anyanya 1 kɛ nhiam ca cɔl Anyanya 1 mëëdan. Anyanya 1 bɛ ben kɛ jiɛn Anyanya 2 kä Akobo. Kän kɛl go̱r kɛn moc i̱ ciötdiɛn cua i̱ cɔl i̱ Anyanya. So ko ba kɛ däk da̱a̱k kɛn movement ni da̱a̱r rɛw. Ci kɛn ɛ go̱o̱r wä ba ni mɛ cɔl ba ni mi mëë nhiam ba a kua cɔl Nyanyɛ wan. Duundiɛn mɛ ba mi cɔl Nyanyɛ tu ɛ jɛ no̱o̱ŋ cur kɛ a Nyanyɛ wan. Puɔ̱nydɛ a Nyanya mëë kukɛ te dɔɔr ni kɛ run tëë kɔn ka̱n ɛ cɔl Nyanyɛ wan cɔal ɛ a Nyanya. Jɛn ciöt dee ciɛk ni. The Upper Nile Anyanya 1, who was the first victim of the war heroes in the Pochalla first Anyanya? That is the question we could have to answer this question. The first Upper Nile Anyanya fight, which was started on the 15th September 1963 in the Pochalla, if you will, only one person was killed, and the war was fought for almost 7 days. You see, ko̱r mi cua tɛr kɛ ni̱n da̱ŋ bärɔw, kä cua näk ni ram kɛl kä kɛ kɛn dec ni dɔaar, dec dɔaar kɛɛliw. Kualɛ mec nɛn ku gɔɔydɛ li pa̱a̱r kuŋ. In that fight, only one person was killed, whose name is called Ustaz Peter Walwur, one of the Akobo young men. And then again, one person is wounded. Only one person again got wound. Who is that one person? Was Paul Awel. Paul Awel himself, the one who was in the lead, who took the fight to the town. He was shot. He was one of the four Paul. Paul Awel was one of the four Paul who lead the force in the first Anyanya. As mentioned above, the Battle of Pochalla lasted for almost 1 week. On the 16th of September 1963, Thomas Rachol Bitho Virgin was a day. Thomas said, when we discuss those type of Anyanya topic, he asked me, I mean, he remind me that Mr. Peter Wall was killed maybe on the 16th. And I agree, because the war has been started on the 15th, which is the night of the 15th. And then the morning or the day of that fight was on the 16th, which is true. On the 16th of September 1963, Thomas Rachol Bitho Virgin was a day when Peter Wall was shot as he rolled around to the nearest place and grabbed the gun from one of the Arab soldiers. And after that, another soldier shot him dead. Jɛn ram kɛl mi wäth cɛ jiɛɛn kä lany ɛ tekɛ thi̱n kɛ ɣöö nɛy tëë duac kɛ moc tekɛ rɛy puɔli ti jany jany ki̱dɛ ti jɔc tha̱a̱ŋkiɛn. Mostly kɛn gaat kɔn thilɛ kɛ mac wäkɛ ko̱r kɛ tetkiɛn. Ciɛ kɛ ko̱r ɛ pay tɛɛrɛ White Army mëë riŋ kɛ kɛ kɛni kɛnɛ to̱ŋ kɛ bieth kɛ muni. Wäkɛ ko̱r kä dɔŋ kä dek kä gɛl, I mean, kä ŋäni kä wecɛ mëë te ŋa̱t mëë wa ko̱r tɛɛr thi̱n. So ɛ jɛ ta̱a̱ danɛ wä ka Anyanya 2. Mëë wä ka Anyanya 1 kɛ wä kɛ dhɔl ko̱r. So wut ɛmɛ cuɛ jiɛɛn ya thop tɔ. Wut ɛmɛ cuɛ jiɛɛn cuɛ roll around. Wëë kä front line wut cɔal i̱ wäl ɛmɛ. Cuɛ mal, cuɛ mal, cuɛ mal mɛ mëë cɛ cop ni waŋ kerä. Cuɛ mac cuɛ wä käp tetdɛ wut ɛmɛ askiri. Then käp i̱ jɛ käpɛ, cɛ käpɛ jɛ ni yɔkdɛ jɛ na cɛ käpɛ pucɛ cɛ nööŋ, so cua yuk nyɔk ɔ bar kɛ jɛ. Gatdä diɛn mi thiee kɛnɛ gatdä ca mac käp tetdɛ jɛ näk ɛ nak kɛ jɛ nɔmɔ. Yeah, Wal was the first hero of the Upper Nile Anyanya 1. You are on the point, Thomas, about those soldiers who participated in the war. They came and told us what they had seen or had happened in Pochalla concerning the battle with the Khartoum Arabs. For the first time, the soldier tribe. It was hard to bear by no gun to fight the war at the time. Therefore, my version of what had happened from the freedom fighters is similar to what they told you from the fighters. This is what my version said. In my version of the war at Pochalla, they said that the fight started when four guns were collected, called Abu Shara. Kɛ thok nath cɔal i̱ Abu Shara, were caught by the Arab soldier who were gardening nearby the town. And then the soldier who were led by Paul Awen went and attack them and grab the four guns because they were put beside them while they were tending their garden. As a result, they came one of the Data Nuer, and he was the son of Anyanya Nuer, went and asked the Agat Akwai, Warakwai, to borrow some gun, and he was given three additional gun or six plus four that they were captured. One and one gun, which they carry with them. All the guns that were used to fight the war were about eight guns in total, or 10. Some of the soldiers who died went with the empty hand, with a spear and club. So the eight guns were given to those who know how to use gun well, such as those who became soldiers and had their private gun before they went to Pochalla. The good thing was that the Anyanya, the Anyuak was who were in Pochalla citizen joined the force with them and helped them to fight at the war at Pochalla war. That is a good thing. So they got a very big help from Anyuak community, who were led by Agat Akwai. So we order his force to help the Anyanya, and then they are the one with the gun, and those who get killed more, many of them were from Agat Akwai side. I think about six of them. So the war started on the 15th September 1963, and they fought for one whole week before they got complete control of the town. But Peter Wall was killed in the morning of the 16th September 1963, something like 5:30 or 6 a.m. He is a brave man since they lack gun to fight the war well, and some of the few friends crawl to the nearby where the Arab soldier was shot. And Peter Wall came and took over the gun from the Arab soldier hands, and as soon as he grabbed the gun, Wall was shot dead immediately, and the rest were run away. Now, the rest of the town was taken by the Anyuak, except Karakon. Then the rest of rest of the town has been captured by Anyuak force, and then the only people who survived were in Karakon, in where the headquarter is. All the soldiers pack up in the same place. And now Anyanya, now Nyang Juaini fought for a lot of food, found a lot of food, and they began to cook. And they were inside the house. They were taken cooking and eating. Now, Buluk number one was led by Paul Awen. The officers who led the force is called Galua Wolthong, and to those with Galua Wolthong, two of my people, Gwen Kwach here and as a Shawish, and Shawish of the power, and my brother Cholbol with the gun, with the gumbaj Asil. They are the one on the front line, and they are one of those I heard the story from. In the town of the Pushala, they have only Shawish, and his name is Abbas, Abash. It was at 3 p.m. when Abash knew that the attackers were now busy cooking and eating. As a result, Abash came without a bodyguard. See, he comments with his two soldiers. Abbas was the only one with automatic gun called Sterling, and the rest with Abash. When he came, he attacked nearby the house, which is Buluk number one. The rest of the Anyanya soldiers were eating because they did not see the people who were inside. One of the soldiers saw them and yelled out. By yelling out, "Gari ci jalab ni ben," and Galua Wol was the one with the gun, his Buashara, which was already loaded. Galua turned his gun to the Abbas. Then Abbas yelled and see, and he met with the shot. He was shot in his stomach, and then his gun fall down. And the three of them ran back to Karakon, while Abbas ran holding his stomach with two hands. As soon as they reach, he fall dead. So this is where the automatic found from the first time after 3 days war of Arab deserted the town, and they sent mobbling aircrafts to shot people. As Pochalla was captured, the reinforcement was sent from the Akobo to Pochalla on foot. 9 days on the way, and they were ambushed near Pochalla, and again one automatic gun, which is GM 3, was found. They become, one soldier was killed and his gun was taken. When all those guns were found, the administration gave the gun, my GM taken by Paul Roth, the commander in chief. Sterling was given to Samuel Gai Tut until they were back in Nuerland at Toilet, where they fought the second war with Khartoum government. In May 1964, the Anyanya broke up between Paul Rot and his deputy Daniel Yic Diɛw. The sitting was taken by the Gash. The stallion was taken by Gash and Jim, which is known as or called today by Gajuk, Jim Yat Nyadiet. Any Lapo, I mean Lapo Jikany. And in 1965, the owner of the gun, Majin Jim, was killed by Gagwang Kunthal and was taken to Nasir back to the Arab control. Thank you. In Arab control. Two stallion Gai Tut was with him until 1972, when the Bush Gai were handed over to the government. When people were get in, when Anyanya 1 get in, all the gun were handed to the government. Then they were given new guns by the Sudan because of the peace movement. The good news is for Gai Tut stallion. It was found in the store of the gun when Malakal was captured by the White Army, and Gai Tut stallion was killed, which was killed in Pochalla, which was found in Pochalla, is now at Burbiey with the Bol Chol at Jekmir. When Bol was back to testify, he left it to his relative for Burbiey. Now, the above gun is at Burbiey as we speak. It is the short tale about Peter Wal being killed in Pochalla on the 16th of September 1963 by Ustaz Bol Bol. So this is the end of our story about who were first killed in Pochalla War, the first war which is fought by Anyanya 1 in 1963. So, but we should have to end over here. This is a good story for the young people to learn and to know why people were fighting and where do they start fighting and who start the fighting and what happened there. Those are the things, the question for this story for people to learn. We could be done in that. Kɛ bia tekɛ mal yɛn diaal kɛn diaal, naath mal kɛn diaal, bia tekɛ mal yɛn diaal, you know. Banɛ li nyɔk mi jɛ kɔn kɛ the next time. Ci mɔŋdan ci pɔ.